Tahukah kamu fakta menarik tentang unta? Unta memiliki kemampuan untuk bertahan hidup dalam kondisi lingkungan yang sulit seperti gurun pasir yang panas dan kering. Selain itu, unta memiliki dua punggung yang dapat membantu mereka menyimpan lemak dan air, dan memungkinkan mereka untuk bertahan hidup tanpa makanan dan minuman selama beberapa hari. Mereka juga memiliki bulu yang halus dan tebal yang dapat melindungi mereka dari suhu dingin di malam hari dan panas terik di siang hari. Selain itu, unta juga dapat membantu manusia dalam membawa beban berat dan sebagai kendaraan di gurun pasir.